Kom touzour, trwa tem. Premie kiksoz, lafer Lutchmeenaraidoo Raidoo, apre BAI e CEB. Lafer Lutchmeenaraidoo, li veritableman enn laont pou Lil Moris ki Lutchmeenaraidoo ankor enn minis ziska prezan. Me ena de rezon ki fer li ankor enn minis. Enn, se si Jugnauth revok li, li pou demisione kom depite e pou ena enn parsiel. Me vis versa, donan, donan, lot kote, li sarye enn bon nomb de kasrol an or, e li kone ki si li nepli ena proteksion de sa pos minis la, zafer pa pou bon. An franse, zot dir sa, ils se tiennent par la barbichette. Seki bann Franse la dir sa. To tini mwa, mo tini twa. Se enn laont kot Lil Moris inn arive, vremem. Se repignan. Vremem, kot Aniroud Jugnauth inn amenn sa pei la, lefet ki Lutchmeenaraidoo ankor minis, e mo pou dir, mo pou revinn lor so bann pese kapito, so bann kasrol an or. Se repignan, vremem. Se enn laont pou Lil Moris. Esansielman, kote Lutchmeenaraidoo, ena trwa kiksoz. Ena sa proze sinwa, Yihai de Paille. Se onte, kouma li vinn minis. Li nom so ser lor board SIC. Non selman li lor board, me li acting chief executive. Mem fer enn advertisement, apel de kandidatir alafin de 2014, desam 2014, apre twit, ziska zordi li acting mem li. E se li e Lutchmeenaraidoo ki'nn diskit avek Yifai. SIC ti mazoriter, li vinn minoriter. E lor board, tou bann dimoun solid di Minister de Finans, bann top officers ki ti touzour lor board, out! Bann dimoun de Lutchmeenaraidoo ki take over, avek, kouma mo dir, so ser kom chief executive. Me sa inn marse. E an labsans de Lutchmeenaraidoo ki Konsey de Minis desid pou demann a l'ICAC de fer enn lanket. Kalite laont sa. Selman pa zis sa kes Yihai la ki bizin al investigate, hein. Kazino osi, ikonpri Kazino Grand Baie. Sa kote so ser, kote proze Yihai. Deziem zafer, so pre de 44 milion roupi. An ero, silvouple. Ale, al rod enn loan an ero, ou. Nou bien fier, touzour Lil Moris kas pake mem. Avan ti sou Ramgoolam, mintnan sou Jugnauth. Nou sertennman le sel pei omond kot enn minis de finans an pos, li vinn spekilater lor lor. Pena lot sa. Pran lamone ek enn labank ki depann de li, pou al fer lor enn to dintere inakseptab, an ero, silvouple. Garanti, pa anrezistre sa. Mwa, dapre mwa, garanti ki li'nn done deza ipoteke. Alor, fode pa anrezistre. E pou ranbourse, mirak, lor pou fer mirak, dan 2 an, li pou ranbours tou le 44 milion. Koumsa sa. Mo redir, sel pei omond kot ena enn minis de finans an pos ki fer spekilasion lor lor. Premie zafer, Yihai, SIC, so ser. Deziem zafer, 44 milion. Trwaziem zafer, kontra done san apel dof par bann institision ki ti sou so responsabilite final. a enn konpagni, Infozen, ena zis de direkter, pa so ser sa kou la. So madam, madam di minis e so garson, zis de direkter ena. Gagn bel, bel kontra, 4 milion ek SBM, 200 milion ek Labank de Moris, ba Centroil grinse. 18 milion SIL. Se enn laont ki Lutchmeenaraidoo ankor minis. Me tou sesi di, les mo repete, nou, nou pena okenn konfians dan lika. Nou pena okenn konfians. E se poukwa nou pou swiv de bien, bien pre ki arive, ki pa arive dan sa lanket ou pseudo lanket ki lika. Sirtou nou fek pas par NTA. An term de cover-up, nou fek pas par NTA. Me an tou le ka, mo redir li, se enn laont pou nou pei ki fek selebre so lindepandans, ki avek sa kalite kasrol an or la, le minis Lutchmeenaraidoo ankor enn minis. Deziem pwin, se BAI. Mo'nn sirkil enn paz, zot va rapel ki Badin, le minis, antan ki minis, li so tit kouma bizin, papa. Li ti fer enn statement, donk, dan parlman, le 8 septam. Mo'nn sirkil kopi la, le 8 septam 2015, an so kapasite de Minister of Good Governance, et cetera, Financial Services sirtou. E mo rapel zot dan so statement. Li vinn dir ki inn fini gagn boukou dimoun pe rod aster pou rant dan NIC, National Insurance Company. Li dir zot, mo'nn sirkil li. I am informed that there are already two firm offers which have been received by NIC Limited. Pou vinn gro aksioner, pou met, swadizan, de miliar, hein. E li al ziska dir, I am also informed that the UK-based company, insurance company, pardon, will be conducting a due diligence exercise in a few days, mon ser. Lane inn pase, nou'nn ariv kot nou'nn arive. Alor, twit. In a few days, ti pou fini fer due diligence, ti pou fer enn lof par miliar fon. E koumsamem, zot ti krwar, li ti krwar plito, zot ti krwar, ki pou gagn de miliar avek Iframark e Court. Kote? Ti pou otozere. Ti pou gagn de miliar. Britam, mem, ti mem fer spekilasion, enn kote lor lor, lot kote lor Britam. Pa ankor gagne mem klian, pa ankor vande mem. Parey Apollo. Taler lopital pou al lopital. Alor, akoz plat partou, sa kou la vinn fer presion lor SICOM, sa li'nn sort deor, me nou, mwa, dapre mo ransegnman, fer presion lor SICOM, National Pension Fund e SBM ankor enn fwa. SBM ena tou lasos ladan li. Li pa rat enn okazion an or. Non, fer presion lor SICOM, sa inn deor dan lagazet yer, bravo. Me osi lor NPF e SBM. Met larzan. Met larzan dan NIC. Parski dan lavenir, li pou kas pake. E ou la, fransman. Mwa osi, mo ti fer mem travay ki L'Express inn fer yer, bravo. Mwa osi, ek mo bann koleg konseye, nou ti al cheke, be, kapitalizasion de Swan. Le group Swan, papa. so valer, so kapitalizasion, 3 miliar. Zot pe dir met larzan, e zot pe estim NIC pou vo, pou vo, Gabardin fini kreve. Pou vo 6 miliar. Fer presion. Mo felisit bann dimoun ki dan SICOM pe refiz rant dan sa kalite zwe de badin la. Li sokan. E pa bliye ki National Pension Fund, sa osi, lamone dimoun malere, salarye kontribie pou so pansion, sa, mo'nn deza dir bann larzan sakre sa. E la, SBM pou rant dan sa kales kase la, State Bank of Mauritius, apre seki fek arive lor Lutchmeenaraidoo. Zot va rapel, Badin ti dir mem partou, pa enn sou de larzan piblik pa pou servi dan sa zafer. Mo ti dir par miliar, mwa, mo'nn deza dir zot, finalman, pou ena enn trou de 10 miliar roupi minimum. 10 miliar. E Badin ti ale mem, me las, kan pe rod pran larzan malere dan National Pension Fund, dan SICOM, se pir ki si ti pran larzan piblik atraver le bidze. Pir. Parski fiasko Badin, ankor enn fwa. Se vreman repignan, vreman onte kot Moris inn arive. Enn kote Lutchmeenaraidoo, so ser, so madam, so zanfan, so kasrol an or, lot kote, Badin, presion ki li pe fer. Revoltan. Trwaziem e dernie zafer, CB sov-souri. Non, fransman, le general manager de CB finn vinn larize nasional. Alor kan kouran sote akoz sov-souri. E ou la? Se enn laont sa osi, se larize nasional. E konpletman fo, pov sov-souri. Pa kone deryer kwa zot pou kasiet, zot kasiet deryer sov-souri. Nou ena bann vanpir mem sa la. Mo'nn al fer mo bann resers, pena preski toule de zour koupir dan kat kwin Moris. Mo ena enn releve, mo ena enn releve konple depi Zanvie. Zis dan lemwa Zanvie, ti ena 11 koupir. Pa planifie, hein, parski ena bann koupir planifie pou fer maintenance, pou fer reparasion, et cetera. Sa mo pe met de kote sa. 11 koupir aksidantel. 11 koupir. 20 minit, 20 minit, 11 minit, 27 minit, 117 minit. Ti koumanse sa lane la, dimans le 3 Zanvie. Koumanse, kot koumanse Montagne Longue, boukou sov-souri laba. Le 3 Zanvie, koup sote 15 minit. E li koumsa preski toulezour depi le koumansman lane. Se poukwa mo pe prepar mo lalis bien, mo met o defi CEB pibliy enn lalis konplet de tou bann koupir ki finn ena depi koumansman lane. Mo met li o defi General Manager sov-souri. Mo met li o defi pibliy enn lalis konplet dan latransparans de tou bann koupir ki ena depi Zanvie. E so plas, ki kote koupir la ti ena lie, konbien minit sa inn dire. Mo ena li an konple. Anfin, mo krwar an konple, petet ena, petet mo'nn rat inpe ka, me seki mo ena la mem. Mo pe dir zis an Zanvie, 11 koupir non previ, aksidantel. E li ale mem koumsa. Se poukwa mo met o defi nou general manager ek so bann sousouris, donn sa, pibli sa lalis konplet la. Piblik, rann li piblik. Me an tou le ka, li bien, bien inkietan, les sousouris trankil. Savedir ena boukou problem lor rezo. Mo pa deklar konn tou, mwa, me bizin ena boukou problem dan maintenance pou ki nou pe pas par sa kantite koupir la. E li tre move pou zimaz enn pei. Tre move. Sirtou dan ler ICT, tou zafer computer, Facebook, tou zafer sur le net. Li tre move pou nou zimaz. E evidaman, kifer ena, kifer kouma, swadizan sovsouris. Me si sa ti vre, sovsouris, kouma sovsouris tap ek, tchoup, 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 blackout. Si pena sa kantite blackout parsiel la, se parski nou tro pre nou marz de sekirite. E depi kan mo pe dir sa? La mo pe koz blackout parsiel, pe koz blackout zeneral. Mo pe koz blackout parsiel ki pena preski toulezour. Me li bien, bien inkietan lor leta de rezo CEB. E li tris, hein? Parski si nou les le general manager aktiel avek so bann sovsouris, be ena bann kad siperb a la CEB. Zot fristre, zot onte. La CEB dan lepase, inn konn so bann er de glwar. E mo redir li, ena bann exselan kad dan le top management de CEB. Bizin konn triye. Bann ki'nn erite de Ramgoolam, pa tro. Bann ki'nn deza tou koupab pou lor tender, tousala, mem zot ki pe regne ek sovsouris. Lerwa sovsouris. Aster sa rapor Mott MacDonald lor Bain des Dames. Ou rapel Collendavelloo ki ena fezer, hein? Li ti dir, "Mo'nn al laba, me si ti ena wetlands, be, Ebra ti pou koul ladan, get mwa, ou trouv mwa, où sont les wetlands, mon cher?" Bour an dezord, inn bizin kit site. Pa pou kapav met de gas turbine a Bain des Dames. Aster, pe al fer li Fort George. Sove. E si mo pa ti soulev sa, si mo pa ti gagn ransegnman, e si mo pa ti fer mo travay, sa arogan de Collendavelloo ti pou al delavan. E olie rekonet so tor, pe fer lanket, pe fer lanket lor bann anplwaye ki responsab, ki mo'nn gagn linformasion. Laont lor zot. E mo demande ki tou sa bann lanket la arete imediatman, zame ti bizin koumanse. Collendavelloo ti bizin exkiz li, okontrer. Rekonet so tor, exkiz li. E pou termine, mo bien, bien, bien malalez, mekontan e mefian sa vites ki CEB sou Ebra, avek Ebra kom general manager, sa vites ki zot pe rod al aste de turbine a gaz. Alor ki CEB nepli ena enn stratezi. CEB pena enn stratezi a mwayin term, a lon term. La, swadizan, pe al aste de turbine a gaz ki pou roul ek diesel, tan ki nou pa kapav inport liquefied natural gas. Pou roul ek diesel dan linterval. Kifer sa rush la koumsa? La, anfin, inn perdi boukou letan, me pe al aste kat moter pou Saint-Louis, 4 fwa 15, 60 megawatt pe instale. What's the rush? Bizin ena angi an or sou ros. Pena enn stratezi de CEB. E nou pa kone, dir nou bann IPPs, bann Independent Power Producers, prodwir 60% nou kouran. Dir nou kan zot bann kontra pe ariv a expirasion, ki pou arive. Bizin ena enn stratezi a mwayin term e a lon term. Pena okenn stratezi, me par kont, pe rush. Inn fini fer tender la. Konsiltan pankor appointed. Ankor pe konsider tender pou konsiltan. Me pe pare a tout vites pou al aste de gas turbine. Par miliar ankor enn fwa sa, hein. E sa lide, sipa vre mem pou servi liquefied natural gas, Collendavelloo limem dan parlman, li'nn dir, se enn long shot sa. Nou pa sir sipa nou pou kapav mem servi liquefied natural gas. Donk, pe galoupe, pe al aste sa de gas turbine la, pa kone konbien banane pou bizin servi diesel. E sa lelektrisite ki pou prodwir par sa de turbine a gaz avek diesel la, li pou kout boukou pli ser ki lelektrisite ki CEB prodwir e ki bann IPPs, bann Independent Power Producers, prodwir. Boukou pli ser. E dimoun ki anvi al fer so resers pou trouve ki diesel, li apenn mwin polian ki sarbon. Donk, pe perdi partou. E la, mo'nn demann sertin exper fer enn travay pou gete sipa sa lapel dof ki pou sorti pou sa bann turbine a gaz la. Mo'nn demann ki fer enn resers pou gete si li pa tailor-made. Savedir, si pa bann spesifikasion ki fer de moter koumsa, an tel pwen, et cetera. Sa bann trik di metie sa. Ler prepar tender, tailor-made. Parski sa rush, sa vites ki pe rod aste sa de turbine, be, natirelman, li kree dout. Sirtou kont teni de bann experyans di pase kote CEB, kote bann tenders sou Ramgoolam kote CEB. Vwala le trwa tem ki mo ti swet evoke pou azordi. Si nou kapav termine ek sa trwa tem la, apre si ena any other kiksoz. Alor, lafer Lutchmeenaraidoo, et cetera. Ou evoke bann pese kapito, pese la, sa. Pese kapito, mo dir bann kasrol an or ki li pe sarye, e mo donn trwa lexanp. Pa ase? Wi. Fini ek so ser, SIC, kazino, proze Yihai, SIC sort mazoriter vinn minoriter. Sa enn kasrol an or. Lot kasrol an or, so 44 milion. Trwaziem kasrol an or, bann kontra ki lakonpagni kot ena zis de direkter, so madam. Me si sa pa ase kom kasrol an or, mo pa kone mwa. La question se pose, eski ti gagn drwa gagn enn loan an ero? Bann bankie, Pou mwa, li konpletman imoral. Ase, mo pa pou etone ki li kapav al trouv enn loophole kelkepar. Lor mem baz ki Pravind Jugnauth inn tase. E li fini tase. Amwin ki al fer cover-up, amwin ki al gete. Mem prinsip, mem lalwa. Eski nou kapav dir ou demann so demision? Kouma? Eski nou kapav dir ki ou... Me natirelman, kan mo pe dir ki se enn laont, kan mo pe dir ki se enn laont, ki se repignan, ki li ankor minis. Me mo pa pe demann so demision, li ti bizin fini ale, li ti bizin fini revoke. Li plis ki enn demision ki nou pe dir. Li diskalifie li kom enn minis de finans. Li pe polie sa lil Moris la. Li le pli repignan de bann repignan. E Anerood Jugnauth ki swadizan exper dan repignan, li, li kontan, li kares Lutchmeenaraidoo, li. Kontan sa bann kasrol an or la. E zour mo pou sou pou Anerood Jugnauth, dan pou demann li inpe kont. Me les so kasrol pou le moman rouy inpe, li dir, "Bon, nou arete." Donk, gouverner pa pe dakor ki pe atak SBF? Gete, sa intervansion de gouverner lor Radio Plus la, enn laont pou enn gouverner. Li abitie. dir ninport kwa, li ena enn sans de limour makab, maladif. Me la, li pe al inpe lwin la. Sa manier li pe koze, manier li defann Lutchmee Naraidu la, li pe al inpe lwin. Mo pa pou etone ki li sote kom gouverner zeneral dan kelke zour la. Me non, petet kom gouverner zeneral ki li espere, li pa pou al fini gouverner zeneral. Kom gouverner labank. Mo pa pou etone ki li sote kom gouverner labank dan le zour a venir. Me li bizin rann kont li osi, hein. Lor sa kontra de, pa de milion, nou pe koze la, enn kontra de 200 milion ki Labank de Maurice avek Vasant Roy kom gouverner de labank, inn donn sa konpagni de direkter, madam minis e garson minis. Li pou bizin rann kont. Wi. Bien, si nou les Lutchmee Naraidu kot li ete. Enn lot soz, lor bann dokiman ki pe sirkile. Enn gran parti, eski ti bizin sorti, pa sorti? Ki dokiman, lekel? Dizon, bann not. Non, gete, lalwa se lalwa. Bien, nou pa bizin gouverner labank pou kone ki kan sekre banker nepli respekte, me se enn katastrof pou nou limaz di pei, vizavi bann investiser. Li pa nouvo selman. Li pa nouvo la. Nou pe desann, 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 desann. Pou fini mal, sa, mwa, mo santiman, se kouma dir Angle, something will give. Ena enn bez pou leve par la, pou fini mal pou sa bann. Kan, gete, epi difisil kone kisannla ki leak sa bann linformasion la. E mwa, mo kone kisannla inn leak, mo krwar, mo kone, mo pena prev, mo delize pa kamera, mwa. Me pou mwa, li kler ki ti krwar ki Lutchmee Naraidu pe ale, entel pe vini, alor, mo donn lapo banann an or la osi. Me li tre, tre, tre move pou Moris, hein. Enn pei ki kont lor bann investiser etranze e ki vinn enn lazeng finansie kouma nou devenir. Me ou sa kontan, omwin ou gouverner labank, kas pake, explik nou sa 200 milion la. Explik nou ki manier labank santral kapav donn enn tender de 200 milion. Wi, be, BAI. Enn let ki bizin sirkile la, se konmsi li pe... Mem zafer nou pe koze la. Hein? Mem zafer. Mo ti ena linformasion avan ki mo resevwar so let. Be, so let, li ti vinn dir, so let, seki li ti dir dan so let, hein? Voyons, mwa. Wi. Li dir, je viens d'apprendre. Mwa, mo ti aprann depi kelke tan avan ki SICOM, SBM e National Pension Scheme pe sibir bann presion. Sa, seki L'Express inn mete yer. Donk, mo ti ena sa linformasion la depi avan. Jack Bizlall, avek so kouraz abitiel, inn go piblik. E li konfirme. Yer dan L'Express, li konfirme dan ka SICOM. E mwa, mo kone ki se pa selman SICOM. Eski osi pa rezerv lor ranboursman bann... Be sa, se so lopinion. Wi, de Jack Bizlall, se Jack Bizlall, hein, mwa, mo rekonet so sinserite, me mo pa dakor avek tou seki Jack Bizlall dir. E dan sa ka la, seki li sanble dir, pa ranbours personn, parski pa ranbours bann Super Cash, toultan mo oubliye sa. Super Cash Back. Super Cash Back. Wi, touzour lor mem. Non, li pe dir, pa Ranbours zot, parski ladan bizin ena larzan, parski pou ena blansiman larzan, bizin ena larzan sal dan parmi, alor si ranbours tou dimoun koumsa, avek lekivalan de, bon, gouvernman inn pran enn desizion a enn moman done, nou, nou ti lager avan tou pou bann pansione. Mwa, sa ti boulvers mwa konpletman, sa bann vie, bann dimoun dan lindistri sikriyer, Villares, tousala, ki ti met zot kas kote pansion. Pou zot gagn pansion. Sa enn garanti. Me mo pou soulev sa o parlman. NIC. Pa kone si pa dosie la, mo pa krwar. Me dan parlman, se sit de memwar, dan parlman, Lutchmeenaraidoo ti kantifie bann liabilities de BAI, ki donk inn transfere a NIC, bann pension liabilities. Ti kantifie li, ti donn le sif o parlman. Mo sit de memwar, 4.2 miliar, mo krwar. Be, aster nou bizin kone. Nou bizin kone, eski inn met sa larzan la dan NIC? Eski inn transfer sa kantite miliar la dan NIC pou protez sa bann pansione la? E eski sakenn sa bann pansione la, eski zot inn gagn dokiman ki dir zot NIC inn pran tou responsabilite de seki ou ti ena CBAI, enn pension ki zot ti ena, me ti bizin ena sa, enn let. Aster la, ena enn zafer. Nou pa ankor bien fer kont. Ou kone, dan lalwa, ena Reza la, lezot la, dan lalwa, ou pa gagn drwa, natirelman, mwa, mo'nn kontribie dan tel fon de pansion. Ou pa gagn drwa tir mo kas dan sa fon de pansion la, met li dan lot fon de pansion. Lalwa prevwar ki ou bizin gagn permision de la personn konserne. Li kontribie dan tel fon, ou pa kapav tir so kas dan sa fon la, ou met li laba, apre lot fon la, li vir anba lao. Ou bizin permision, lalwa prevwar ou bizin permision. Sof lalwa Badin. Sa osi, personn pa'nn remarke. Letan Badin, letan gouvernman, letan Badin vini ek so lalwa pou amenn Catastrophe Insurance Act. Dosie la pa mwa, me ena enn seksion ladan ki vinn dir ki dan sa ka la, pa bizin permision personn. Inn transfer kontribision, sa bann dimoun la ti kontribie dan BAI, inn tir, inn transfer zot fon la, dan zot pansion dan NIC, san zot permision. E inn mete dan lalwa la, enn lot okazion, mo kapav sit zot lalwa la, inn mete dan lalwa la, lalwa Badin, lor katastrof ki pa bizin permision. Me omwin, donn enn garanti. E mwa, mo dir fran, kan sa katastrof la inn arive, kan zot inn touy Bramin Bank, zot inn touy BAI, mwa, mo ti an faver ki tou sa bann malere la, si kom take over, selman, si kom, nou pa ti pou aksepte pran liabilities sa bann milie de dimoun la, san ki la, mem, sa enn 4.2 miliar ki mo pe dir la, si gouvernman, e premie koze, se te sa, hein? Zot va rapel. Ar mwa li'nn koze, premie koze Lutchmeenaraidoo, se te nou pe ferm Bramin, SBM pou take over. Nou pe ferm BAI Insurance, SICOM pou take over. So premie koze sa. E mo ti dakor ar sa, mwa. SICOM take over selman, ou met sa 4.2 miliar la dan SICOM. SICOM pa enn ev de bienfezans, li. Li bizin roule profesionelman. Sa ki ti bizin fer. Donk, mwa, mo ankor pe vey avan tou lintere de sa bann dimoun ki ti ena pansion la. Otan mo sit de memwar, 123 000 dimoun. Apepre, hein, 123 000 malere. 123 000. E answit, gouvernman inn donn bann garanti a bann Super Cash Gold, ti pa ki, e lot la osi, Bramin Property Fund, inn donn zot garanti. ki zot pou ranbours zot, zot kas, ikonpri lor debentures, et cetera. Aster la, ler pa pe kapav, inn blefe, inn blage, badin. Mem, se pa alalezer ki mo dir se enn danze nasional, sa boug la. Aster kan pa kapav, sa boug la vinn rod pran, fer sikom ek enn bef vinn siz lor sa via la. Nou la. Mo pe rete, mo'nn site taler la, li ti dir, konbien mo konpagni, mo'nn dir zot, pe atann deryer laport la, pe vini, pe pran, zero. Sa kou la fer presion lor Sicom ek NPF. Me se repignan, vremem, hein. Osi, dan mem konferans de pres, li vinn dir ki pou ranboursman bann detanter Super Cash Back Loan la, ki se sa zel Shakeel Mohamed la. Me tiens, anfin, sa lager ki pe leve la, li lor 1 miliar roupi sa. Kan pou donn bann debentures, toulezan pou bizin ranbours plis ki 3 miliar. Sif ofisiel sa, sif ki zot inn done dan parlman. Leta tir bann debentures la, pou bizin ranbours 3 miliar par an lor 5 an. Isi, avek badin, avek sa bann Alibaba finansie la, nepli koz milion aster la, 1 miliar, me se koumadir nanye ditou sa. Ou pa trouve se enn, e li fer preske enn contempt, hein. Mwa, mo dir, si Anerood Jugnauth ti ena lemwin respe pou so pos de Premie Minis e pou valer pos de minis, badin ti fini sote zis lor la. Li vinn fer enn contempt. Lakour zel sa demann de video la. Sa demann de video ki badin ti amenn devan Konsey de Minis. 1 miliar roupi sa. Aster la, hein, ou va trouve, se enn malonet, sa boug de badin la. Li vinn dir, oh, se sa kes madam Rawat la ki pe blok tou. 3 miliar, li pou ena pou trouve la, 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 la. E mo rapel zot, Labank de Moris pa sant roy. Dan ki pei ou tann enn labank santral pret lamone? Dan enn lez kouma BAI, inn pret 3.5 miliar. 3.5 miliar ki bizin rande la, hein. Aster, badin malonet vinn fer krwar ki se sa kes 1 miliar, maximum 1 miliar roupi dapre mo ransegnman, 1 miliar roupi ki an ze. Sa lager, donk, kisannla ki gagn bann assets de former Bramer Bank. Otour de 1 miliar. Pa 1 miliar nou pe koze la, mo pe dir ou la, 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 an zin, bizin pey plis ki 3 miliar roupi pou first debenture, apre 3 miliar toulezan. Alor, pou sey sa, dan sa base la, mo ti prevwar, mo ti dir badin. Mo ti dir zot sa. Pou ena pou fini ek enn trou plis ki 10 miliar. E taler, sa gouvernman la va disparet. Li nepli pou la. E ki nou, lepep de Moris ki pou kontigne peye 3 miliar par an lor 5 an. Alor, nou, mwa, mo ti la pou defann avan tou, nou ti la, sa bann pansione la. Gouvernman inn donn lagaranti a sa bann lezot la ki pou ranbourse. Me tenir to parol. Bann dimoun konserne gagn rezon, dir gouvernman inn koze selman, papa. Mo ankor tous figir sa bann, enn ti madam, mo rapel, ti otozere, otogestion. Sa badin la fer bann la kone kan li vini, zot aplodi li. Wi, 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 plat. Framan plat. Me mo espere pa fini koumsa, hein. Wi, touzour BAI. CEB, sa ou souri. Si zot interese, mo dir zot enn ti kou, premie landrwa, komansman lane, hein. Preske tou le de zour, tou le zour, koupir, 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 koupir. Premie, lekours la ti koumanse Montagne Longue, apre inn al Mahebourg, Beau Bassin, Montagne Blanche. Beau Bassin ankor, Pailles, Saint-Pierre, Saint-Pierre, Rivière du Rempart, Pailles ankor, Montagne Blanche ankor, Flacq, Rivière des Anguilles, Palma, Montagne Longue, Triolet, li ale mem koumsa. Partou sovsouris. Enn invazion de sovsouris. Taler mo dir ou, dan Labank Santral osi, dan Minister Finans osi, sovsouris manz tou, nepli ena ki manz. Sovsouris manz tou. Na pli de dokiman, na pli lor. Ou pa dir, sovsouris pez lor, inn ale. Se sa delestaz ki ti pe prevwar. Pardon? Se sa delestaz ki ti pe prevwar. Mo pa tann bien. Se sa delestaz ki ti pe prevwar. Non, la nou pe koz, mo'nn bien explike le danze, li di, e si nou tarde, si sa 60 megawat la, parski nou bien perdi letan, si sa 60 megawat de Saint-Louis la pa rant online a tan, pou ena blackout zeneralize, ena de zafer la. Enn blackout zeneralize, frak, lepei tou antie bizin an nwar. Sa, li ti enn danze, li ankor enn danze. E si li pa ti enn danze, zot pa ti pou galoupe al aste sa de tirbinn gaz la, sa vites la. Me la, nou pe koz bann blackout parsiel. Li pa enn blackout, nou pa koz bann blackout zeneralize, nou pe koz bann blackout parsiel, enn zour isi, enn zour laba, landime la isi, li ale enn koumsa. E nou kone dernie an dat la, sete le 15 mars. Wi, se bien, sovsouris. Ok, alor, wi. Kestion regilater du sekter. Me li kler ki lor enn pake size, sa gouvernman la oule fer pir ki Ramgoolam. Mo krwar se sa le target. Ou kone Ramgoolam depi konbien banane, depi apre 2005. Nou, dan gouvernman 2005, 2000, 2005, tou travay ti'nn fer pou ki ena enn regilater pou lelektrisite, pou dilo, pou wastewater. Ti pas dan parlman tou. Bann kamarad pe rapel mwa, ti vote dan parlman enn regulator. Ramgoolam inn vini, linn ale, linn vol. Aster la, e ou la, mo'nn sirkil enn dokiman lasemenn dernier, si mo pa tronp mwa, dan diskour bidze, de fevriye, de mars, pardon. Lutchmee Raidoo ti dir, kan ou rapel, kan ti kouyonn dimoun, ti vinn promet dimoun ki tou dimoun, le premie, kouma, 6 met kib? Premie 6 met kib, tou dimoun pou gagn gratwi. Sa ki ti promet. E kan Lutchmee Raidoo fer sa promes la o non di gouvernman, li vinn dir, osito ki le regilater inn mis sir pie, sa va aplike. Regilater mem ti. Ou tann zot koz regilater, si ou gagn regilater vremem solid, be li pou al get tarif CEB. Collendavelloo gagn gros tet. Pa pou ena regilater, ni pou lelektrisite, ni pou dilo, ni pou wastewater, pa pou ena. Pe plim dimoun. Wi, touzour CEB, sovsouris. Ok, ben mersi, à la prochaine. Premie Minis, wi, wi, wi. Ah, sorry, any other question? Ben, ou kone, wi. Kouma mo dir, kot li ete, se li le pli repignan de repignan, se li ek so gouvernman. E se kan zot viv dan Moris, sa peze ki ena deor la. Dimoun pli revolte ki sou Ramgoolam. Parski Ramgoolam, li steady on course, li fane, bann ane apre bann ane depi 2005. Sa gouvernman la, li promet tou kiksoz, apre dan lespas enn an, fer tou lekontrer koumsa. Ena bez deor. Mo ena enn kestion avek ou, Tim, par rapor a miz an demer de Sir Patrick Student. E osi yer, groupman sosial finn dir ou demann exkiz oubien demision. Ki ou ena pou dir la? E, Misie Student, seki nou dir, se sinpleman donn nou lagaranti ki ni li, ni so parti MSM pa pou aksepte okenn donasion. parski gagn donasion dan enn parti politik, li totalman legal. Mo pa kone kifer sa difamator pou misie Soodhun, me mo panse petet li pa'nn konpran, petet prosenn kou, petet koz an arab pou li konpran. Ou rapel osi, kan li ti ouver so labous, li ti dir ninport kwa, li pa ti dir, apre li bliye ki li dir. Li ti dir bann la pou fer enn pisinn dan mo sirkonskripsion. 40 milion. Wi, sifre tou. Me kot nou pe ale? Alor, enn boug ki deklar li minis sesi, sela, li ale vini, li al rod pisinn zis pou so sirkonskripsion. Sa kalite dimoun la, vreman, ou pran oserye? Zot esey retrouv lor enn ebdomader, bann rapor an angle, kot zot dekrir ou kouma intelizan, me an mem tan. Gete, mwa, pli angle zour mwa, pli mo kontan. E depi lindepandans, nou, nou fier, nou ki'nn lev sagos souverennte, et cetera. Donk, mwa, mo angle, zame pa pou fer mwa enn konpliman. Me la, se enn konpliman alanver. Li briyan, arogan. Me mo pa pou arogan, kan angle, kisannla mo pou arogan? Sa mo ser, seki zot, zot pou arogan, e ou kone kan ou konn listwar, le British Empire, le British Raj. Me bann exper, bann arogan sa. Seki Angle inn fer dan Lenn, seki Angle inn fer dan Nizeria. E larogans dan listwar. Non, sa se bann koze ki, dapre seki mo trouve dan bann dokiman 67, 68. Me mo trouv drol ki pa ena bann mo pli for pou dekrir seki mo ti ete sa lepok la. FMI pe redenons andetman, sur andetman. Article 4, zot redenons. Kisannla? Et sa, sa lekip FMI ki vinn Moris la, bizin donn zot enn dekorasion sa. Mo'nn lir atantivman zot rapor e zot kominike. Me konpran, li difisil pou konpran. Se enn sarabia. Me selman, kouma dir twa mem, zot, mo pa dakor ditou, antan nou va diskite, bidze pe vini, tousala. Mo pa, non, zot konstate, dabor, zot konfirme ki otan ki nou trouve dan lezane a venir, dapre zot, krwasans pa pou odesi de 4 poursan. Lor defisit bidzeter, li sou kontrol. Me a kondision ke, zot azout bann kondision, li pou res sou kontrol. A kondision ke, e sa bann kondision la, nou a gete, parey ladet piblik, ki ladet piblik sou kontrol, me amwin ke. Donk, zot ale mem koumsa. Me fransman, se enn sarabia zot rapor. Eski le MMM inn retourn lor terin, nou trouv inpe bann aktivite, nou rekoumans? Mo inpe feb lor langaz kreol. Mo pa trouve ki manier nou kapav retourn lor terin kan zame nou finn kit terin. Logmantasion de aktivite osi. Dir mwa, si pa mo pou retourn lor terin. E mo dir, oh, be, zame nou kit terin, ki manier nou kapav retourn lor terin? Sa pou dir, non, nou pou retourn plis. Voilà. Natirelman, zame nou ase lor leterin. Me zame nou kit terin, pa ditou. Me sa, mem la, se enn masinn permanan, sa. Tou le de semenn, tou nou bann komite rezional, nou komite santral, zot, nou ena bann reynion partou, partou. Nou lor leterin an permanans. E sertennman, avek sa buzz ki ena deor la, sertennman, le ritm pe akselere e pou akselere. Li normal. E sa, nou santi li dan reynion, hein. Bann, imediatman apre eleksion, tousala. Ti ena enn, hein, enn gouvernman la, enn leta la, li pli koumsa, dimoun zoure. Pa san tro, enn lagel pi. Antan ki gouverner, enn lagel pi. Li koz pa, vinn koze. Me deor dan piblik, pa san tro, enn anfan de keur. Sa kalite dimoun pe vinn o gouvernman. Deor. Ale, bon weekend.